Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Dimapur laga manu aru students khan karne city bus service toh bishi modot bhal ekta ase. Hoile bi bus stand aru bus laga time toh thik ekta nathakia nimite passengers khan confusion khai. Kude aru ketia bus toh thakibo koi kena. Etu laga opor te aji Hornbill TV pra Dimapur laga manu aru students khan logote survey kuria piche te Nagaland laga Assistant General Manager logote kotha kurishe. Ami etu laga detail report sabo. Dimapur te city bus tu hoile, etia tu hoile bishi chuli ase. Kine mane etu bishi rate tu komti ase fare passengers khan karne. Hoile bi ami khan Hornbill TV khan jani paise, passengers khan tu hoile city bus Dimapur te uniform bus stoppage nathaka karne aru timing, timetable tu thik nathaka karne takhan bishi dukh pai thaki koina. And specially students khan, kine mane students khan tu hoile auto fare bishi pheka karne takhan dukh pai thaki koina ami khan jani paise. To aji Hornbill TV ami khan Dimapur district laga NST laga, Nagaland State Transport laga AGM, Assistant General Manager logote ahi kena ase. Tai la naam tu hoile Metsiviko Miase ase. Ahibi tai logote etu kotha khan janibo. City buses tu etia bus stand itu interrelated ase. The question is interrelated. Because of non-availability of bus stands, so the bus drivers have to stop at regular intervals, so to pick the passengers. So itu nimite timing tu olop delay hoi jai. Plus moikhan sob jani ase Dimapur district te etia traffic jam, traffic congestion tu bishi hoi jai ase. To main tu itu two reasons nimite ase. Non-availability of bus stops and then traffic congestions plus passengers khan ke bishi bukhibo nimite adha rasta te bishi nami jai. Sir, ite ami khan janibo paribo etu bus stand tu hoile ki karne anibo para nai iman sal te NST pra Dimapur te? Well, this is not the first time. Itu olop protracted hui jai ase. Bus stand tu, we knew the grievances of the public, so we initiated a joint survey. We requested the Road Safety Enforcement Agency, the DCP Traffic, and then we went for a joint survey, the department and the traffic. But unfortunately, itu road survey ja time te, we studied 18 locations from Dimapur to Chumukedima and 18 locations from Chumukedima to Dimapur. So of all the 36 designated stoppage aimed for survey, moikhan ekta bi feasible nohoi koine ulaise. So the reason being, the area meant for parking of buses is very narrow from Purana Bazar to Chumukedima. So if they authorize bus stands, the half of the body of the bus, or for that matter, any vehicle, will lie on the carriageway. So carriageway te ahi jaise koile tu it will compromise the safety of the road users. Ekta ase etu na. Aru plus traffic congestion time te, rush hour time te etu traffic jam bi hoi jabo. Etu nimite tai khan etu not feasible koi kena report tu ulaise. To itya tu hoile enekai chulai kena jai thakibo niki? Na kiba bhabana tu lui kena ase? Well, department tu itu tu public importance laga issue ekta tu chupchap thakibole napare. Itu nimite, although the report, the joint survey report turned out negative, we are still pursuing the matter with the higher authority. Okay, so coming back to now pink bus. Ekta pink bus tu hoile introduce kura tu hoile female passengers khan karne thakise koise. To hoile bi itya ami khan female passengers khan tu hoile pink bus te iman nadikhe. Can we know the reason? Pink bus is actually meant for ladies, but in our Nagaland context, maybe the main one reason may be because the ladies feel safe in Nagaland. Ekta reason bi hobo pare. The other reasons being, itu Nagaland tu, say, if someone goes for shopping or if a student goes to school, while returning back, tai khan maiki bi mota bi ekelogte thaki jai, friends na. Nahole bi shopping ja time te maiki mota jabo, nahole tu ama aru bacha mota bi thaki jai. To etu time te ekta eki logote jabole mon thaki jai tai khan na. Etu nimite etu pink bus hoise koile tu mota tu uthibole napare hoi jai. Etu factor ekta thakise. Etu nimite ami khan lady passenger tu komti hoi jai. To passengers komti hoise koile tu ami khan anyhow fuel tu consume kuri ase. Etu nimite ami khan bi, we have to be accountable So, itu dikdar hoi jai. We have to earn revenue na, side by side moikhan welfare bi di ase, but side by side revenue bi kamabo lage. Itu nimite main reason tu ase. Okay, for all the viewers of Hornbill TV na, ekta message dibole mon thaka tu, see, sooner or later, public transportation is going to gain more importance. Ami khan students khan bi sob jani ase. With rising fuel prices ekta ase, plus ekta tu, ki kobo? Traffic congestion ase, and then ekta tu environmental concerns with regard to emission of carbon dioxide na. Public transportation tu sob nimite ekta solution ekta ase. To etu nimite students khan itia para suru kuria nisna ase ami khan bus service khan tu olop bhal para chulia tu etu nimite please apuni khan etu service tu avail kuribi. Moikhan la rate bi bishi komti ase. 0 to 5 kilometers to rupees 10, 5 to 10 kilometers to rupees 20, and then 10 to 15 kilometers rupees 30, eneka ase. So maximum rupees 30 charge kuri ase. And when you board the bus, please insist on tickets. Tickets dise koile ami khan revenue pai ase. Apuni khan ticket nadise koile etu pilferage jai ja ase. To etu nimite tickets tu insist kuribi. Apuni khan revenue moikhan ke dise koile moikhan service bhal para dibo pare apuni khan ke. Itu ase message tu. Thank you. Ami khan ete city bus opor te kotha janise, AGM logote. So ami khan itu report toile NST Dimapur para loi ase with the camera person Pankaj. Moi reporter Jivan Rai for Hornbill TV.